はい、こんにちは。In this video, you'll learn the past and past negative form of e adjective and na adjective. Let's review the affirmative polite form for e adjective first. The affirmative form is the basic form. For example, it is big. Big is 大きい. So we add this for the polite form. 大きいです. It's similar for na adjectives. For example, it is quiet. Quiet is 静か. So we add this for the polite form. 静かです. Let's review the negative polite form for e adjective like it is not big. We start with the basic form 大きい. Drop the last e, then add くないです. So it's not big is 大きくないです。大きくないです。Let's review the negative polite form for na adjectives like it is not quiet. We start with the basic form 静か for quiet and simply add じゃないです。So it is not quiet is 静かじゃないです。静かじゃないです。Now let's look at the affirmative past polite form for e adjective, like it was big. The basic form is 大きい. We drop the last e and add かったです. So it was big is 大きかったです. 大きかったです. Let's see the affirmative past polite form for na adjectives like it was quiet. We start with 静か and simply add でした. Please note that でした is the past tense of this. So it was quiet is 静かでした. 静かでした. Let's look at the negative past polite form for e adjectives like it was not big. The basic form is 大きい. Drop the last e and add くなかったです. So it was not big is 大きくなかったです。大きくなかったです。Let's look at the negative past polite form for na adjectives. It was not quiet. The basic form is 静か and simply add じゃなかったです。So it was not quiet is 静かじゃなかったです。静かじゃなかったです。Let's see more examples. The hotel was big. ホテルは大きかったです。ホテルは大きかったです。The hotel's breakfast was tasty. ホテルの朝ごはんはおいしかったです。ホテルの朝ごはんはおいしかったです。The hotel's swimming pool was not big. ホテルのプールは大きくなかったです。ホテルのプールは大きくなかったです。The hotel's gym was quiet. ホテルのジムは静かでした。ホテルのジムは静かでした。The restaurant was not quiet. レストランは静かじゃなかったです。レストランは静かじゃなかったです。Today we learned more forms of e adjectives and na adjectives. Please leave a comment if you have any questions. ありがとうございます。